Nusu sya wĩoo, masaa ma Avilika ya umĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kĩla kyakĩtĩka kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo, maũvoo kuma kona syonthe, mũno vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba na nthĩ yonthe. Ũmũnthĩ ngũlilikany'e kana nĩ wa kwambĩlĩĩlya, matukũ nĩ 6 mwei wa 3 mwaka wa 2023. Enda twambe kwona amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mĩĩ ya aũme elĩ mena ũkũũ wa katĩkatĩ kwĩthĩwa yĩkĩtwe isionĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Masakũ. Mũyumbe wa Kibwezi West Mwengi Mutuse kũweta mayĩsa kwĩtĩkĩla kyama kya Maendeleo Chap Chap kĩvunzw'e. MCA wa Mũlolongo Syokimau Daniel Ndwĩki kwenda ward ila syĩ na andũ aingĩ ivathĩawe ilovia mbingĩ. Na mũyumbe wa Kaiti Joshua Kĩmilũ kwenda silikalĩ ĩkatĩĩe kũnengane lĩu wa ũtethyo kũtangĩĩa ene nthĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya yu nĩ ũmanyĩthye nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Teresia Mwende alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tũneenanie kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye ete mawoni ĩũlũ wa maũvoo ala ngwĩthĩwa ndiũnengeleelya. Na twĩambĩĩa ngewanĩ ĩla tũmĩnengete ũito nĩ maũvoo ma kyeva. Volisi kauntinĩ ya Masakũ nĩmaendee kũthiana ikuũ sya aũme elĩ ma ũkũũ wa katĩkatĩ na ala mĩĩ yoo yĩthĩiwe ũtee wa nzĩa isionĩ kĩvathũkany'o. Mwĩĩ wa mbee wĩthĩiwe Kwalenĩ isionĩ sya, kana kĩsionĩ kya Saint Francis Lukenya, Ũkamba wa Mavoko. Maũvoo aa mayĩkĩĩthw'a nĩ kivũ wa kĩvalo kya Lukenya, Titus Ndambuki. Mwĩĩ wa kelĩ naw'o wĩthĩiwe mũvakanĩ wa Mua na Matũngũlũ kĩsionĩ kya Kenol. Kivũ wa Mua, Stanley Mwanza, ayĩkĩĩthya ndeto isu. Mĩĩ ya atũtia aa elĩ yĩthĩiwe ĩte na ngũa, na vala mwĩĩ wa mbee ũtwaiwe nyũmbanĩ ya kũsũvĩa akw'ũ ya sivitalĩ wa Kangundo Level 4, naw'o ũsu ũngĩ watwawa nyũmbanĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ wa Machakos Level 5. Boni Mũtĩsya nĩwe ũkũvingũa vilingi wa maũvoo na ngewa ĩno ya kyeva. Masaanĩ ma kĩoko ũtukũ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ, ene nthĩ na ala natũi ala me vakuvĩ na vala vethĩiwe nĩ kĩko kĩĩ nĩmo me ngũsĩ sya mbee kũkũsĩĩa kĩĩ, maiweta kana nũnũvikie na ũmakũna mũno kĩla mavikie na kwona me maũndũnĩ moo ma kĩla mũthenya. Twaamũka kwasya nĩ na mũtũi wakwa ndwĩte o vaa ũtee wa lelũ vau mũndũ ũsu wĩkĩtw'e. Na nengĩ ĩla twaamũka, mũtũi wakwa ĩwe wavĩtĩla vau andetea mũũndanĩ, na ambĩta ndyova ng'ombe o vandũ no vaa, o vaa ũtee wa lelũ. Tiwe wambĩa nũke none mũndũ mũkw'ũ wĩ vaa. Ĩla twooka twamwona, na mũtũi ũsu wakwa ĩwathi vaa polisi aia livoti. Ĩna nĩ nthĩnĩ wa kĩsanĩ kĩu ndyona silikalĩ yavika vo. Kwĩanana na Kivũ Titus Ndambuki na ũla ũkũsĩĩe syĩko ii syelĩ, nĩwaweta kana nĩvatonyeka makethĩwa maumĩtw'e kũndũ kũasa kũetwe isionĩ ii, kĩla ene nthĩ matanesa ũmanya na kwĩthĩwa matanesa kũelewa umo wa ene nthĩ aya. Chief wa Lukenya location in Athi River District. Twĩ kwakya kĩndũ saa 1:30 ĩnakwata ripoti ya kana ve mwĩĩ wĩkĩtw'e mũvakanĩ wa Kona Mua, na ũngĩ wĩkĩtw'e mũvakanĩ wa Kona Koma, kĩsionĩ kya Saint Francis. Na nĩnavika site syelĩ, na andũ asu kũvikĩa o na yu vai mũndũ ũnesa kũmanyĩkana. Na kwa kũsisya, twĩona na andũ ma kuma kũasa makitia kũka kwĩkw'a kũu kwitũ. Kivũ wa kĩvalo kya Mua nĩwaweta kana nĩmaendee na kwĩka ũkunĩkĩli kũatĩanĩa na umo wa kĩkw'ũ kĩĩ, na ĩngĩ kũatĩanĩa na maũndũ onthe ala matonya kwĩthĩwa maetie mathĩna aya kwĩ ene nthĩ na kũnengane ũthei wamo. Vika saa 4, nĩnakũnĩwa nĩ chief wa Lukenya, ambĩa kana ve mũndũ wona owaĩwe, kana ve mũndũ weetĩwa owaĩwe kĩthekanĩ. Na ĩla nathi vo, nĩneethĩa kwa kweli nĩ mũndũ wooawa na alekw'a kĩthekanĩ. Tĩendee na kũmantha ũvoo, nĩtĩendee na kũmantha nĩ kwĩmba kwĩthĩwa ata, nĩ kenda tĩmanye ĩndĩ ala makũnie kĩko kũkũ. Ĩngĩ nĩwaelesya kana nĩvatonyeka ũũ akethĩwa avũiwe kwĩthĩwa ena maũmĩsye mũtwenĩ wake, na ĩtina wa kũna livoti isesenĩ kĩvathũkany'o sya volisi ila sithyũlũlũkĩte isio ii nĩw'o ũkunĩkĩli ũkwĩthĩwa ũitwaĩwa. Na tiendee nĩtakũna report Masaku polisi, nĩtakũna Masaku, nĩtakũna ona Kathiani, na ĩtasyoka takũna report KBC police station. Na ĩndĩ nũkũshughulikiwa nĩ polisi. Talilya nĩtĩkwona ena maũmĩsye mũtwe, na ĩndĩ tĩitonya ũmanya kwĩnza kwĩthĩiwe ata. Ndanesa ũmanyĩka kũvikĩa ya vuvu. O na ũu wĩ o vo, atũi ala metwaanĩe na vala vethĩiwe kĩko kĩĩ nĩmaelesya kana mainesa kwĩw'a kĩneene masaanĩ ma ũtukũ. Ateo kĩla methĩie nĩ mwĩĩ ũleketw'e vaa ũtee wa nzĩa lelũnĩ wa kuma Mĩtavonĩ kwĩsĩla Keno kũthyumĩla Koma vaa Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ. Ũtukũ ũsu tũinew'a kelele kana kyaũ, twaũkĩta kũamũka tweethĩa ajali ĩsu. Ũ mũndũ ũsu nde na ngũa, nĩmumya ngũa. Na nengĩ nasisya ũmũlĩ wake no mũndũ o mũnini. Ĩu kwoou tũitonya ũmũmanya nũndũ nde na ngũa. Yu kumana na kĩĩ, aingĩ ma ene nthĩ nĩmendekethya vongelwe mĩsako masaanĩ ma ũtukũ kũsyĩmana na ethĩwa kwĩna nzangili sivikĩe naĩ kĩwambĩnĩ ila syendee na ũthiũũka kũnyamasya ene nthĩ masaa ma wĩoo. Vaa lelũ wa Keno tũkoma, nĩtũũkũlya mũno kwa security nũndũ asikalĩ ala twĩ namo me nthĩ me low nũndũ ndiona ũndũ body ĩtonya ĩkyo vaa. Na methaa na masaa moo ma patrol. Mwĩĩ ũkoka ĩkyo vaa, ũkesya aoneka. Yu keka tinew'a atũi maikayakaya, twĩtha twoona mwĩĩ ũsu kũitukaa. Na before yu twĩsyomanya mwene kana ene ma mũndũ ũũ, nĩtwĩtha tũkuĩte muda karibu mĩthenya ĩlĩ ĩtatũ. Kwoou kĩla tũkũlya. Kĩĩ nĩkĩvikĩie na kũete wia mwingĩ kwĩ ene nthĩ ĩtina wa wani ũtwaiwe masaanĩ ma ũtukũ, na ĩndĩ naw'o wendi wa ene nthĩ nĩ kũetewa ũseseei na kũvetewa wia, kũvetanga syĩko ila nthũku syendee na ũtwaiwa katĩ woo kuma kaũndĩnĩ ya Masakũ. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nĩ mũvea mũno Mũtĩsya kwa ngewa ĩsu, na ĩndĩ twĩkwatya kana ũkunĩkĩli ũla ũtwaiw'e nũkwĩsa kũthiana umo wa asu, na ĩndĩ ala namo mavikie na kũmaumya thayũ maimanyĩka na mayosewa matambya ma kĩmĩao ala maĩlĩte. Twĩtiana na isu sya kyeva, tũlike maũndũ meũkonĩa ũteti. Kyama kya Maendeleo Chap Chap nĩkyavũthĩĩsye ũneeni wa mũandĩki mũnene wa kyama kya UDA Cleophas Malala wa kũsukumĩa syama syonthe ila syĩ ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza ivunzwe na kũseũvw'a kwa kyama kĩmwe. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kĩsionĩ kya Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni, mũyumbe wa Kibwezi West Mwengi Mutuse, na ũla wasokiw'e na kyama kĩĩ, nĩwaweta kana Maendeleo Chap Chap ĩyĩyũmbanĩtye kũvunzwa aimũtũla mũtĩ Malala kwa kũthũkũma na Azimio nĩ kenda avalany'e ũtongoi wa President William Ruto. Kennedy Mũlinge na ĩlivoti. Mũyumbe ũũ wa Kibwezi West Mwengi Mutuse, ũla ũsakũĩtwe ungu wa kyama kya Maendeleo Chap Chap, na ĩngĩ mũnyanyae wa vakuvĩ wa minista wa maũndũ ma nthĩ sya nza Doctor Alfred Nganga Mutua, nĩwaweta kana mayĩsa kũkũnza kyama kyoo na kũlika kyamanĩ kya UDA, o tondũ mũandĩki mũnene wa ĩmbĩ wa kyamanĩ kĩĩ kya UDA Cleophas Malala ũendee kũsukumĩa. Vandũ vake Mutuse aiweta ta meũthyũũka Kenya yonthe kũendeea kũthoosya kyama kyoo nĩ kana kũkĩnenevya mbee wa ũsakũani ũkĩte wa 2027 kũvika. Nikiwa kiongozi amechaguliwa chini ya chama cha Maendeleo Chap Chap, hatutavunja chama chetu. Hatutavunja chama chetu, lakini tutakuza chama chetu. Tutaenda hata Kakamega, tutaenda Wajir, tutaenda Pwani, tutaenda Kisumu, tu recruit members, tu recruit watu, ndio bunge inayokuja tukuwe na wabunge wengi, county assembly zetu zikuwa 47, tukuwe na ma MCA wengi, tupate magavana, tupate maseneta, kwa sababu haja ya kuunda chama ni siku moja kuongoza nchi. Wikendi mũvĩtu, Mister Malala natavisye atongoi anene silikalĩnĩ wa Kenya Kwanza ala maendee kũlũlũmĩĩla syamanĩ syoo masakũe katĩ wa kwĩkala silikalĩnĩ kana kũtia myanya ĩĩ na kũtialya syamanĩ ii, kĩndũ kĩla kĩnookĩlya ũthatu syamanĩ sya Amani National Congress, Ford Kenya na Maendeleo Chap Chap. Vaa Mutuse weta kĩĩ ta kĩkwanangĩa President William Ruto ĩkinya. Tafadhali, acheni kuharibia Mheshimiwa Rais. Sisi tuliingia hii chama, tuliingia muungano wa Kenya Kwanza kwa mwaliko wa none other than the president. And the president has not said anything to the contrary. Wakati tuliingia, tulisikizana na Mheshimiwa Rais kwamba kila chama kitajisimamia. Ni kama boma. Kila mtu ako na nyumba yake, huyu ako na nyumba yake, huyu ako na nyumba yake. Wakati tunataka kula pamoja, tutakutana. Hiyo ndio coalition. Ama namna gani? Kwa hivyo tutangaze kwamba wanaharibia Mheshimiwa Rais. Huwezi kuwa Mheshimiwa Rais pande hii anavutwa na upinzani, alafu sisi wenyewe hapa ndani pia tunamvutia chini. Nafikiri hapo hakuna akili. Hapo hakuna akili. Inafaa kuwa sisi ambao tuko katika muungano wa Kenya Kwanza tunamsaidia Mheshimiwa Rais kuzima moto, si kuwasha moto. Mutuse aikonany'a Cleophas Malala na kwĩtha aendete ũkomonĩ ũmwe na ngwatanĩo ya Azimio OKA kĩeleelonĩ kya kũmina vinya ngwatanĩo ya President William Ruto ya Kenya Kwanza. Juzi tulisikia watu wakisema kwamba we will sabotage President William Ruto from outside and from within. And so we want to warn Mheshimiwa Malala, the things that you are doing amount to sabotage. You are sabotaging the president. Kwa hivyo tuseme, we will call saboteurs by their name. Malala, you are a saboteur. You are sabotaging the president. Na tunajua umetumwa, na wale wamekutuma tunajua pia ni saboteurs. Na ujue kwamba sisi katika Chap Chap, na najua huo ndio msimamo wa chama cha Ford Kenya cha Mheshimiwa Wetangula, na ndio msimamo wa chama cha ANC cha Mheshimiwa Musalia, na ndio msimamo wa vyama vyote vinazounga mkono Mheshimiwa Rais. Hakuna chama itavunjwa. Mutuse aneena kĩĩ kavindanĩ kala watongoesya sasa wa kũnengana basarĩ kwa amanyĩw'a ma sukulu sya sekondalĩ na imanyĩsyo sya ĩũlũ ala maumĩte Kibwezi West. Ĩseso ĩla yaendeea sukulunĩ wa sekondalĩ wa Salama ũla wĩ Makĩndũ, vala wanengana kĩmanza kya silingi milioni 53 kuma kĩnandũnĩ kya CDF. Secondary schools za Kibwezi West zikiwa 66, ile pesa ambayo katika ile 35 million ambayo tumepeana bursaries za secondary schools, 20.6 million, milioni 20,600,000 imepewa shule ambazo ziko hapa Kibwezi, zile secondary schools zetu za hapa Kibwezi. Na nimesema kwamba tukifikia mwaka ujao, nitakuwa na kongamano hivi karibuni na principals wetu na wasimamizi wa masomo katika sub-county ya Kibwezi, sub-county ya Makindu na sub-county ya Nzaui. Tufanye gharama ya masomo na tuone ni vipi ambavyo tukifika mwaka ujao tunaweza kuweka pesa ya kutosha katika shule zetu za secondary, zile zilizo hapa Kibwezi, na pia tutafute ufadhili wa chakula, ndio watoto wetu wakuwe hawafukuzwi kila wakati kwenda nyumbani. Tugharamie masomo yetu, wazazi wetu, watoto wetu wasome. Ken Mulinge, Mũtongoi TV kuma Makĩndũ, kauntinĩ ya Makueni. Nĩ mũvea Ken, na twĩkũanĩa ngea, ĩndĩ twĩkwama maũndũ meũkonia siasa. Tũke kauntinĩ ya Masakũ. Memba wa mbunge ya kaunti ya Masakũ kuma wodinĩ ya Mũlolongo Syokimau, Daniel Ndwiki, nĩwasya kana wodi ila syĩ na wingĩ wa ene nthĩ syĩthĩwa na ĩvinda yũmũ ethĩwa ngavana wa kaunti ĩĩ Wavinya Ndeti aendeea kũaany'a ilovia sya wodi sianene. Ndwiki endekethya wodi ila syĩ na ene nthĩ aingĩ ikwatae mbesa mbingangĩ ũisianĩsya na ila syĩ na ũtalo mũnini wa ene nthĩ. Aiweta andũ ma wodi yake maendeea na kũvinyĩĩka vanene na nĩmo masangĩaa mbesa ila mbingĩ kwĩsĩla ũkolany'anĩ wa koti. Mwandĩki witũ wa maũvoo Joseph Kĩtheka na ĩlivoti. Amwe ma amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ kuma wodinĩ ila syĩthaa na wingĩ wa andũ nĩmeenda ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti eke mũvango mũseo wa ũndũ ũkũaanĩa ilovia ila syaĩlĩte kũaanĩw'a kĩla wodi nthĩnĩ wa mbanjeti ya kaunti. Maiweta kana amwe ma amemba ta maũngamĩe isio syĩ na wingĩ wa andũ kũvĩta ingĩ, na ti ũseo ilovia ii kũaanw'a sianene kwĩlĩanĩlw'a na wingĩ ũũ wa andũ. Kwĩanana na Daniel Ndwiki, ũla nĩ MCA wa wodi ya Mũlolongo, nĩ kana nũvangĩte kũthakya ũneenany'a mbungenĩ ĩĩ ya kaunti nĩ kenda kũĩkĩĩthya ilovia sya wodi imwe ila syĩ na wingĩ wa andũ nĩsyongelangwa ilovia ii nĩ kenda kũĩkĩĩthya maendeeo mainakwama. Mbasa ĩla tũnanengiwe nĩ yĩanene kĩla wadi. Na tũke twasye Mũlolongo yĩ na residents ma Mũlolongo speak now they are over 200,000. Akaaji ma Mũlolongo. Nũndũ voters they are over 40 voters. Over 40,000 voters nthĩnĩ wa kĩsehemu kĩĩ. Ona? Wĩthĩa ve ward ĩngĩ ĩna voters less than 10. So ĩthĩa Mũlolongo it's a ward ĩsu nĩ quarter ya Mũlolongo. Na twanewa resources sianĩe. Yu twoka twaanĩa, wĩthĩa Mũlolongo akwata ka quarter kana ka tenth, 1 over 10 ya ũndũ mũndũ ũkwata vandũ vala vangĩ. Ndwiki nũkũweta kana wĩananu ũũ wa kũaanĩa ilovia sya maũndũ ta bursaries kwa amanyĩw'a ta ũndũ ũmwe ũtumĩte ĩmwe ya mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe ĩitiwa amanyĩw'a moo mate na vinya wa kũendeea na masomo moo, ũndũ ũla ũkwĩsũva ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kũũkunĩkĩla mũno. Nũndũ takwa paĩla tũnanengana bursaries, andũ ala manakwatie nĩ less than 50, ona nĩ 1 out of 10. Andũ ala manokie, nũndũ bursary ila inevo inaitonya ũvikia andũ over less than 500. Na andũ ala manokĩte vaa nĩ over 3,000 people. Wethĩa ala aingĩ nĩmo masyoka matakwatĩte. Ala anini nĩmo meka ata? nĩmo makwata, na maithi matetete. Lakini wĩthĩa ve isio ingĩ ite na population ĩũlũ, ũkethĩa no that amount yaku nĩmeanĩwa nesa. Ĩngĩ, MCA wa Mũlolongo nũkũweta kana fomula ĩla ĩtũmĩawa kwa oyu nĩtumĩte o na amwe ma ma MCA kuma isio ila syĩ na wingĩ wa andũ mayonekana ta maemetwe nĩ kwĩka maendeeo, o ũndũ ũmwe na kũtuma syĩndũ imwe ta masivitalĩ maitiwa mate na ndawa, kĩndũ kĩla ũkũweta ti kya kwendeesya. Na nĩngwenda nĩneene na department ya planning ya county government. Ĩ plan per person. Etha nĩ ikundi syĩna mbesa isi sikwĩtwa ĩ wĩkwatyo fund. Twĩke kũnewa kĩla ward, nũndũ wĩkwatyo fund, wĩka wĩthĩe Mũlolongo ve ikundi 200, na ve ward ingĩ yĩ ikundi 10. Na twanewa mbesa siananĩte, aa me 200, kĩla kĩkundi vaa kĩkwata silingi 2000. Aya me 10, kĩla kĩkundi kĩkwata silingi 20,000. Lakini twesa ina policy ĩno yĩvo, kĩndũ kya mbee nyie ta nĩ mũjumbe wa Mũlolongo, ngonekaa ndithũkũmĩte, kana nĩemiwe kwĩtĩsya andũ syĩndũ. Nũndũ neetya twĩnewa ũndũ ũmwe. Nũndũ ona koti, koti ndĩvawa per ward. Nũndũ vatw'ĩka yu lasima maendeeo moke per ward. Ona ya contribution tu contribute per ward. Twaiwe per ward. Ithyĩ Mũlolongo twĩwetha twaĩlwa twa mbilioni 5, kana milioni 1, paya Masaku. Kĩla ward yaiwe yete koti wa milioni 1. Nyie kwakwa ila ingĩ tũkevanga ta andũ ma Mũlolongo. Ndwĩki na ũla ũngamĩie nzama ya maũndũ ma malelũ mbungenĩ ĩĩ ya Masaku nĩwesũva mũno ngavana Wavinya kwĩw'a wĩto wake, ĩngĩ aimũkũlya kũseũvya soko wa kũtũmĩka nĩ ene nthĩ sokonĩ wa Mũlolongo, o ũndũ ũmwe na kũseũvya kũndũ kũseo kwa kwĩsĩla kĩw'ũ kĩna ĩko nĩ kenda kũĩkĩĩthya ũtheu sokonĩ ũũ. Ivokaa ũkesethĩa ĩtha andũ ĩmatembea Mũlolongo mesĩlĩte Mombasa Road, kana mesĩlĩte ĩno Super Highway, nũndũ yambĩĩsye Mũlolongo. Mavika mona highway ya Mũlolongo mayasya Mũlolongo kwĩ nthĩnĩ wa malelũ. Lakini ũtavya lelũ ũsu wa highway wa Mombasa Road ũsavĩaa Kenya, ndũsavĩaa Mũlolongo. Malelũ ma Mũlolongo naa meũtwaa mũndũ wa mboka, mũndũ wa bodaboda aa ũkũkua andũ, aumĩtye mũndũ vaa amũtwae nyũmba, aumĩtye mũndũ stage amũtwae sivitalĩ ya Phase 3, amũtwae sivitalĩ ya SNP, amũtwae sivitalĩ ya health center ya va, ĩla tũvingũa kũya Syokimau. So lelũ isu yu sya feeder road sya kũu nĩ nthũku. Twathũkũma as a team, Mũlolongo ĩkethĩa vandũ vaseo vekalaa, and that is possible and it is doable. But nĩvenda serious concern from the side of the executive, na mũno mũno kwa minister, the concerned minister ya roads na environment na drainage, nĩ kana moke mambeka feasibility study. Joseph Kĩtheka, ngĩlivotea vilingi wa maũvoo va Mũtongoi TV. Nĩ mũvea Jose, na tũisonga na mbee nĩ kana silikalĩ nĩyaĩlĩte ũkalatanga mũvango wa kũnengana lĩu kwa isio ila mbinyĩĩe nĩ nzaa. Ũũ wanenwa nĩ mũyumbe wa Kaiti Joshua Kĩmilũ kavindanĩ kala ũkũnyaĩĩkasya syeki sya bursary ĩseso yĩla yĩendeea maovisinĩ ma CDF ala me Mũkũyũnĩ. Kĩmilũ ĩngĩ nĩwaweta kana ve mũisyo mũnene ũla ũkĩte ĩkũmbĩla isio sya Makueni kumanwa na nzaa, na kĩtuminĩ kĩu silikalĩ mũnene nĩwaĩlĩte kũkatĩĩa mĩvango ya ũnyaĩĩkya lĩu nongi mwene nthĩ atetheke. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nĩwavika Mũkũyũnĩ na atũmbanĩsya ĩ ngewa. Kwĩanana na mũyumbe wa Kaiti nĩ kana o tondũ silikalĩ nĩkwĩkusya nthĩnĩ wa kũanĩsya mũvango wa kũnyaĩĩkya lĩu nthĩnĩ wa isio ila mbinyĩĩe mũno nĩ nzaa kumanwa na mũnyao, now'o mũisyo wa kũnyamaa kwa andũ nũndũ wa nzaa ũkwongeleka. Kĩmilũ akĩneenea maovisinĩ ma CDF ala me Mũkũyũnĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Kaiti, nĩwenda silikalĩ mũnene ũkatĩangĩe mũvango ũũ na kwĩtana ene nthĩ ala avinyĩĩe mũno nĩ nzaa kumanwa na mũnyao. Nĩtwĩsĩ kwĩna nzaa, kwĩna mathĩna maingĩ, na twĩkũlya silikalĩ kana wĩthĩe nĩyakatĩĩa mũvango wa lĩu. Nzaa ĩla yĩkw'o nĩ mbingĩ na syũa nĩvyũvie mũno, na andũ maitũ tũkwenda twĩsĩw'a mũndũ nũkwie nĩ nzaa. Kwoou twĩkũlya silikalĩ wĩthĩe nĩyakatĩĩa mũvango wa lĩu, nĩ kana wĩthĩe nĩtwasonga na mĩtũkĩ, wĩthĩe nĩtwaenda na mbee na mĩtũkĩ, nĩ kana wĩthĩe syana sitũ vai mũndũ ũnaũmĩa, na twĩnasya mũndũ nũndũ wa nzaa ĩla yĩkw'o mbingĩ. Ĩseso nĩ ya kũnengane kĩkavũ kya mũthya kya tamu kya bursary na kĩla kĩvanĩĩwe kũvikĩa amanyĩw'a kuma sukulu sya sekondalĩ. Mũyumbe ũũ nĩwendaa asyai kũvika masukulunĩ kwosa kyeki kuma kwĩ alimũ, na vala ovisi wake ũkwĩkĩa kĩla ũndũ ũtheinĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya ũlũngalu nthĩnĩ wa mũvango wa kũĩkĩĩthya kana syana sya Kaiti nĩsyasoma. Nĩ bursaries, na yu na issue ĩngĩ, na etha mũsyai kana kaku nĩkausũĩsye bursary, enda sukulu ũkose receipt vala ve mwalimũ, ũ make sure nĩtũkwamba mathangũ kĩla vandũ, nĩ kana wĩthĩe nĩwamanya kana kakwatie kyaũ, nĩ kana wĩthĩe syana nĩsyasoma. Ũmũnthĩ twĩnengane milioni 10 ila syĩtialĩte, nĩ kana wĩthĩe syana sitũ nĩsyasoma, nĩ kana wĩthĩe maisha ma syana sitũ nĩmaendeea, nũndũ tũikwenda kũkwama mũno. Ũneeni wa Kĩmilũ ũka kavindanĩ kaa, nayo kaũndi ya Makueni ungu wa ũtongoi wa silikalĩ wa mũtiũko wambĩĩsye mĩtalatala ya kũvikĩa syana sya masukulu nthĩnĩ wa isio ila mbinyĩĩe mũno nĩ nzaa. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũkũya ngalĩkonĩ ya Kĩmakio Kalanzonĩ, mũnini wa ngavana akĩtongoesya ĩseso ya kũnyaĩĩkya lĩu nthĩnĩ wa masukulu amwe. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo, kaunti ya Makueni. Neeka alĩ mambĩĩe ngũone. Vea Mũtũnga kwondũ wa ngewa ĩsu, na twĩkwatĩ kana silikalĩ nĩkwĩw'a kĩo kya ene nthĩ vamwe na atongoi na kũnyaĩĩkya lĩu isionĩ ila ene nthĩ maendee na kũvinyĩĩka nĩ nzaa mũno Ũkamba na kũngĩ, ti Ũkamba w'oka, nũndũ isio mbingĩ ene nthĩ nĩmaendee na kũvinyĩĩka mũno nĩ nzaa. Yu, katwambe ũthi ũthyũmũonĩ o mũkuvĩ, na nĩngũsyokethya na maũvoo mbeange, maũvoo angĩ o meũkonia maũndũ ma nzaa katĩ wa angĩ. Kwoou, ndũkathi vaasa matukanĩ. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawaa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa ndaa, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Ya, Mweni. No ũkenda kyai suo? Nya Mweni. Kĩva kyai na nĩtũseleiwe? Ndinawa ĩnya. Nĩkĩ nĩnakwĩie maziwa kwa no yĩkalo na myei ĩtatũ? Asi, wĩmaanisha no yĩkale myei ĩtatũ? Ĩĩ, Mweni. Enda ũlatĩlye ngalĩ. Mweni, ĩkala nthĩ. Ĩthĩa Mweni, eka no sĩlĩkya. Mweni, nĩnakwata kĩya, kwata ũnywe yĩya. Ĩthĩa Mweni, eka no kĩna kĩĩ ndatĩka ĩmwe. Wazi poa ni poa. Mũthenya mũseo, manzi poa. Afya nzeo, manzi poa. Nĩw'o mũsyĩ mũseo. Manzi poa. Manzi poa nĩ nzeo kwa andũ onthe, Yay! Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya, silikalĩ ya nthĩ ya Zambia nĩyathana kũnengane kĩlungu kĩnene kya kĩtheka kwĩ nthĩ ya Kenya nĩ kenda ĩtwaĩsye ũĩmi ta nzĩa ĩmwe ya kũtetheesya kũkitana na nzaa ĩla ĩkwete ene nthĩ vathũku. Maũvoo aa maumbũlwa nĩ minista mũveani wa ũĩmi na indo Mithika Linturi ĩtina wa kũtwaĩĩsya ũneenany'a na mũnyanyae kuma nthĩ ĩsu ya Zambia Reuben Mtolo mũsyĩnĩ wa Lusaka, na vala wawetaa kana Kenya nĩkwĩkĩa saii wa wĩtĩkĩlano na Zambia wa kũvatha kana kũvathĩa Akenya eka 20,000 sya kĩtheka kya ũĩmi. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Minista mũveani wa ũĩmi va nthĩ ya Kenya na ũla wa nthĩ ya Zambia nĩ kũya ĩlembetanĩ ya Avilika ya ĩtheo ĩũlũ wa kũmina yũa va nthĩ ya Kenya. Yu aĩmi mena kĩndũ kya kũtanĩa. Purposes of enhancing productivity and bringing down the cost of food. The good news that I have to make in this country today from Zambia, Lusaka, is that the government of Zambia is willing and ready to collaborate with us to give us support to make sure that the cost of food comes down. Ũu wĩũka ĩtina wa minista wa ũĩmi nthĩ ĩno na ũla ekomanĩte na ũla wa nthĩ ya Zambia kwathana kana nthĩ ĩno ilĩ nĩsyũthi ũkwatana kĩthitonĩ kya kũmina yũa va nthĩ ya Kenya. Oneenea Lusaka, ũla nĩ mũsyĩ mũnene wa nthĩ ĩĩ, Minista Linturi nĩwaumbũla kana aĩmi ma Kenya nĩmekwĩthĩwa na ũthasyo wa kũĩma nthĩnĩ wa hectares 20,000 nthĩ ĩĩ ya Zambia. Linturi nĩwaweta kana kwĩsĩla ũĩminĩ ũũ nthĩ ĩĩ na ĩla yĩthĩĩtwe kwĩka nesa ũĩminĩ nũkũna jeki na kũtetheesya kũmina nzaa va nthĩ ya Kenya. Is deemed willing to further go to extents of joining us with the big scale farmers here in the country to grow maize in the next 3, 4 months for export to Kenya. And looking at the indications and the projections that he's been able to share with us, is that they will be able to achieve the objective of bringing down the cost of unga, because clearly they've done it right, they've got it well. There's something to learn from them, and I am sure once we sit down with these farmers, which we are going to do, we'll be able to work out at a price at which they will be able to sell maize to the country. Of course, at far much lower price than we are currently getting from the traders and farmers. Ũu wĩũka kavindanĩ kala nthĩ ya Kenya ĩendee na ũkũsĩĩa ũnyivu wa mbua na kĩĩ kũtuma nzaa mbingĩ kwĩkũmbĩla isio mbingĩ. Kavindanĩ kaa nthĩ ya Zambia nĩyathana kũetea nthĩ ĩĩ ya Kenya mbembe ta nzĩa ĩmwe ya kũtetheesya kũkitana na nzaa. Short term, we can look at how we can look at the maize situation to stabilize the food situation in Kenya so that we can have food stability and price stability, and also in the long term, which is more important, to see how we can use the resource, the water resource, the land resource, the climatic resource that is favorable in the production of food for Africa between the two countries. There is a lot we can learn from Kenya. There is a lot also Kenya can benefit from Zambia. And also, we of Zambia have said we will offer some land for agricultural purposes to Kenya so that the government of Kenya can select private sector players who can come and cultivate and produce required food commodities, not only for sale in Zambia, but also very specific for export into Kenya. That is the type of renaissance that we should be talking about. That is the type of cooperation that we should be talking about. And therefore, as Minister responsible for Agriculture in Zambia, I'm highly delighted, Honorable Minister, Honorable PS, that you are here, that we can talk as Africans, we can talk as brothers to look into the furtherance of food stability for our people. Nthĩ ĩĩ ya Zambia nĩyĩsĩkĩe mũno kwa ũĩmi wa mbembe, na ila yĩthasya ene nthĩ mbee wa milioni 20, o vamwe na kũteea nthĩ imwe sya ĩlembeta ya Avilika. Linturi otũnga mũvea nĩwakũlya aĩmi ma mbembe mavikie na kũthoosya mbembe ila maiĩte store nĩ kenda kũolanga thooa wa mũtu va Kenya, na ũla kwa oyu wĩthĩĩtwe wĩ ĩũlũ mũno kwa ilungu iasa. Minista ũũ eatĩanĩte na mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ ũũ Kello Harsama, ambasada wa Kenya nthĩ ya Zambia Flora Karugu, o vamwe na maovisaa kĩvathũkany'o kuma mũvĩanĩ ũũ. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Nĩ mũvea Lina Mũsangi, na ĩndĩ twĩtiana na kwĩka tũkwatĩanĩe na Angelina Mose, vala ũkũtũelesya kana kũtũmĩa vinya na mavuti kũyĩtuma makundi ma kĩũng'endilĩ mathela kauntinĩ ya Mombasa. Ũũ nĩ kwĩanana na mũteti wa aki sya ene nthĩ kauntinĩ ĩsu, Shamsha Abubakar, vala waweta kana ũei mũseo wa syana kuma kwĩ asyai na kĩsomo kũlũlũmĩĩlw'a nokw'o kũkwĩsa ũmina makundi aa na ala methĩĩtwe mainyamaasya ene nthĩ isionĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ĩsu ya Mombasa. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ seneta wa kaunti ĩĩ Mohamed Faki na mũyumbe wa Changamwe Omar Mwinyi. Angie, tũelesye mbeange. Mwanaharakati ũũ wa maũndũ ma mũuo Shamsa Abubakar nũkũweta kana kĩlekeleelyo kya asyai kwĩ syana syoo nĩw'o ũtumĩte syĩko sya ikundi sya kĩũng'endilĩ syongeleka, vala wamenda asyai kũlũnga mĩtuo ya syana syoo na kũĩkĩĩthya kana nĩsyakwatĩĩa masomo. Vipanga vimezidi ni kwa sababu sisi wazazi tumeacha majukumu yetu. Family circles in Mombasa zimevunjika. Mombasa, we are leading na divorce cases. Kwaendelea nini jamani? Kwa nini watu hawaweki mazingatio ya dini ya kudumisha ndoa ili watoto wakue katika malezi ya baba na mama? Nĩwenda vethĩwe na ngwatanĩo na mĩvĩa kĩvathũkany'o na ovisi wake kũĩkĩĩthya kana mũuo nĩwakwatĩkana. Tatu, ningependa ushirikiano mkubwa sana, maana yake hili jambo hatuwezi kulifanya sisi peke yetu. Msisikie Mama Shamsa, Mama Shamsa kuna timu kubwa, timu ya watu zaidi ya watu 50 ambao tunafanya kazi, lakini hao 50 ni kidogo. Tunataka tuwe 5,000. Hao 5,000 watakuja vipi? Tunawaomba muingie katika jopo letu, tushirikiane. Ofisi ya seneta imeweka milango wazi na tunaomba na ofisi zingine ziweke milango wazi ili tuhakikishe huu ubaradhifu unaoendelea ndani ya Mombasa umemalizika. Seneta wa kaunti ya Mombasa, Mohamed Faki, nĩwenda ene nthĩ kũĩkĩĩthya kana me mũsitalĩnĩ wa mbee kũmathuthya amũika na kũtavany'a vata wa mũuo isionĩ. Tungependa tutumie award hii ambayo ameweza kuipata kuendeleza masuala ya peace building katika Mombasa County, ili tuone kwamba usalama unarudi na vile vile pia tunawapeleka watoto wetu shule, kwa sababu wale ambao wanafanya uhalifu kwa sasa ni vijana kati ya miaka 13, 14 mpaka 22, ambao vijana hao kwa sasa wanatakikana wawe wako shule ama wako college wanaendeleza masomo yao. Ikiwa hatuweza kufanya hivi, tutapata kwamba wengi wataingilia katika uhalifu, madawa ya kulevya, itikadi kali, na mwisho tunapoteza vijana bila ya kuweza kutarajia. O na wĩ o vo, mũyumbe wa Changamwe Omar Mwinyi nĩwenda kĩla ũmwe kũĩkĩĩthya mũuo nĩwakwatĩkana kwa nzĩa kĩvathũkany'o, aimakũlya ene nthĩ kumana na mĩtuo ya kũkũna visa na kwĩkĩa mĩtandaonĩ kavindanĩ kala makundi aa ma kĩũng'endilĩ mavithũkĩa ene nthĩ. Hatuwe na interest yani ya kutaka kuangalia ni mchango gani tutafanya kuboresha jamii yetu, kubadilisha tabia mbaya ambazo ziko, kuliko turushe katika mitandao ati sijui vijana wameshika mapanga wanapokonya watu simu barabarani. Hiyo haisaidii. You are telling us kuwa umeshindwa. Lakini ukweli ni kwamba unapoona picha kama ile ikupatie wewe, manake hamu ya kutaka kujua ni jambo gani unaweza kufanya ili mambo kama haya yasiweko katika hii karne ya 21. Shamsa Abubakar, na ũla wĩsĩkĩe ta Mama Shamsa, nũnasindie kĩkombe kwa kũmathuthya amũika kumana na mĩtuo ĩtaĩlĩte. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mũnini wa County Commissioner wa Mwingi ya Katĩ, Bromley Jumwa, nĩ kana Jumba, nĩwenda makivu onthe, anini moo na atongoi angĩ ma silikalĩ matetheanĩsye kũĩkĩĩthya kana syana syonthe syĩ masukulunĩ. Aineenea kĩsionĩ kya Kĩvou, Jumbwa nũwetie kana syana mbingĩ nikolete sukulu syĩkonie na ũtandĩthya wa kĩthangathĩ kuma ũsĩnĩ wa Kĩvou, kĩndũ kĩla waweta kana kĩyĩsa kwĩtĩkĩlw'a, na enda amanyĩw'a onthe methĩwe masukulunĩ, o tondũ silikalĩ yĩthĩĩtwe ĩyendekethya. Lina Mũsangi nũkũelesya. Share what they have so that you can see how you can lead the community forward. ACC ũũ oneena na kameme kaa kavindanĩ kala ĩtambũkĩte kosania mawoni ma mwene nthĩ kĩthitonĩ kya kwaĩlangya kĩsio kya Kĩvau Mwingi ya Katĩ, nĩwaumya mwamũlo kana makivu masiĩmane na syana ila iteũthi sukulu kĩsionĩ kĩĩ na kũkũna livoti. And on this issue of child labor, child labor is not allowed. Watoto wanastahili kuwa shuleni. Tunaelewana? Na hiyo, mimi kama kuna child labor, hiyo naisikilia hapa. So inamaanisha kuna pahali mtu amelalia kazi. Tunaelewana? So nataka, from today, the chiefs kindly follow up on those, because we want to get all the reports of those kids who are working and supposed to be in school. Yes. Because as a government, we need 100% transition. Ũu wĩũka ĩtina wa ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ kũlalamĩka kana syana mbingĩ nikolete sukulu na kwĩkonia na ũtandĩthya wa kũvakia kĩthangathĩ malolinĩ ũsĩnĩ wa Kĩvau. Nĩtwakwatĩanĩa na katika discussion hizo apropos. Tau nĩwongela kũweta kana serikali no ĩendee kũĩkĩĩthya kana nĩyokitana na nzaa ĩla ĩendee kũmanyamasya ene nthĩ kwa kĩĩ ũkũlya ene nthĩ methwe na ũmĩĩsyo. We know there's this issue of food. Bwana MCA, the same problems you're having in your office, I'm having them too. I receive every day people who have not ate for 3, 2 days. I do the best I can, though I can never satisfy their needs, but I do the best I can. Though I can never satisfy their needs, but I do the best I can. And the little food that we get, we always try to share it across the community. And it's unfortunate, the government cannot feed all of us at the same time. Tunaelewana? So you find sometimes whatever we get, we try to ensure that the community understands that the government is trying to take care of them. Tunaelewana? Ĩngĩ nĩwosa ĩvinda yĩĩ kũmanĩa syĩko sya ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila kĩsionĩ kĩĩ ũkũlya ene nthĩ mathũkũme me mũamba na ũvonge wa silikalĩ nĩ kenda kwaĩlangya kĩsio kĩĩ. Drug and substance abuse. Tunaelewana? Hiyo ndio mambo nataka tushughulikie. Alafu kukiwa na shida nyingine yoyote, you understand? Nimekuwa na shida ofisini ya hii mambo ya environmental management. Hiyo mkiwa nayo mtatueleza so that we see how we can manage our community. Tunaelewana? Wote. Tunaelewana? Na tukija pamoja kama community, kama leaders, that is how and when we can do what? We can help each other. Sawa sawa? So kũripoti vilingi wa maũvoo kuma Kĩvau Mwingi ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui, Kevin Kinengo Katisya, nĩwakũlya ndongoi sya kaunti itatũ sya Ũkamba ikwatanĩe na kũthũkũma ĩmwe kĩeleelonĩ kya kwĩthĩwa na vinya kĩ-ũteti na maendeeo. Kinengo eweta kana kyama kya Wiper kĩna ndongoi mbingĩ na ila vata wasyo nĩ kũmũkwata mbau mũtongoi woo Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ, ĩndĩ kĩthito kyoo nĩkĩtũngawa nthĩ nĩ atongoi ala metw'ĩkĩthasya kũmũkwata kw'oko Kalonzo mbee wa ala angĩ. Na pasi ngũkũlya mũtũvoe, mbunge sitũ nĩtũkwĩtha twĩthĩe na unity of purpose, na mũnene witũ nĩkwĩthĩa nĩ mũkĩi wa Ngai, na nũpreachia unity. Nĩngũkũlya atongoi onthe, sana sana kwanzĩa kũu county assemblies na MCA, twĩthĩe na unity of purpose. Twĩtonya kwasya nĩtũkwenda mũnene mũno, kana nĩtũkwenda kũsapoti mũnene mũno, na ũkwĩsa kwĩthĩa twĩ na kaũ ithyĩ kwa ithyĩ, wĩthĩa tũkwendea mũnene moseo. Twĩthĩe na unity of purpose. Na andũ aingĩ, na mheshimiwa wa Kĩvaa weka nesa waweta, na ningĩ na wĩtye wekeo kwa party leader. Andũ aingĩ ala me kyamanĩ kĩĩ kitũ kya Wiper nĩmo malũngasya atongoi mothi. Na kĩndũ kĩu ti kĩseo, na ikwĩthĩa vaa twĩ kanisanĩ, mũnene witũ, tangwete kĩu wĩse kwĩthĩa itwa preach unity of purpose in our party. Ti ũseo atongoi angĩ makwĩfanya nĩmo loyal mũno kwa kyama, nĩmo makwenda ũlũngia atongoi ala angĩ. Kĩndũ kĩu ti kĩseo. Na pasi tũkũlya ũtũvoee wĩse kwĩthĩa nĩtweka twĩ na unity of purpose, tũsapoti magovernors maitũ. Ithyĩ nĩtwaĩle kwĩkala tũkwatĩte mbaĩ ya Mũkamba, tũatĩĩe ila ndeto mũnene witũ akũtũtavya, na inĩsĩ twakwatana, mbee ĩkethĩa nĩ mbee nzeo, ti mbee nzei. We Mheshimiwa Sere, mbee nzei wele kwalyũla. Kwoou kitũ kwĩ mũndũ etwa mbee nzei na atũtwaa naĩ. Oi. Nĩ sawa. Kya mwisho, Mheshimiwa Speaker wa Masakũ, nĩ mũvea mũno nĩkwĩthĩa ma MCA ma Masakũ nĩmwakwatie speaker mũseo. The three speakers ma Ũkamba, Mheshimiwa Douglas Mbilu, Mheshimiwa Anne Kiusya nakwa, tũmũtetea na vitii mũno, na twĩkalaa twĩ united. Na ithyĩ twaisye twĩkala twĩ vamwe, wĩse kwĩthĩa tũ consult to each other, na ĩndĩ twa consult na twathũkũma vamwe nesa, tũkatwaa county sitũ nesa, wĩse kwĩthĩa andũ maitũ nĩmathũkũma nesa. Ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya mathayũ ma ene nthĩ na kũmatonyethya kwĩkala nyũmba nzeo, President William Ruto nĩwĩthĩĩtwe aivingũa mĩlati ya waki wa nyũmba sya ndĩvi nini isionĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya. Ũmũnthĩ, President Ruto nĩwavingũa waki wa nyũmba ii sya ndĩvi nini 6,704 nthĩnĩ wa kĩsio kya Starehe, kauntinĩ ya Ilovi. Licha ya kwamba ni kazi nzuri. Construction iko juu. Hii mambo ya mortgage. We will have multi-denomination. Mambo ya mtungi ya gas, lazima bei iteremuke. Na njia ya kuteremusha mambo ya mtungi ya gas ni kulete competitors wawili watatu washindane, kwa sababu yule mzee mwenye hiyo mitungi ya gas alikuwa anatuuzia ile bei anataka. Na kwa hivyo tuwaambie hawa, mufanye maandamano, muandike ma headline, bei ya mtungi ya gas lazima iteremuke chini ya uongozi wa Rais William Ruto. Pia tungetaka kuambia ile mtu ya maziwa ya kwamba mambo ya monopoly ndio imeumiza Wakenya. Nyinyi mlikuwa mnanunua maziwa vile mnataka, mnatuuzia vile mnataka. Tutaweka watu wengi washindane, ndio wakulima wapate haki yao na bei ya maziwa iteremuke. Juzi tumemaliza kandarasi ya parcels karibu 26, na tuko sasa na awamu ya pili. Construction ya nyumba 26,000 iko tayari, tumekamilisha. Sasa in the next 90 days, kwa siku 90 zijazo, tutaanza ground breaking ya another 26,000 houses katika sehemu mbalimbali katika taifa letu la Kenya. Tumemaliza counties ambazo zitajumuishwa katika hii awamu yetu ya pili ni Garissa County, Kajiado County, Kiambu, Kisumu, Machakos, Marsabit, Mombasa, Nairobi pamoja na Uasin Gishu. Hizo ndio counties ambazo tumepata investors at least for housing units that we advertised. Na mũthya nĩ kana mũka wa ũla ovisa wa lelũnĩ ũnowaiwe kwĩ kyumwanĩ kĩvĩtu kwa kũkongwa nĩ ndeleva wa ngalĩ kauntinĩ ya Mombasa nũkũweta kana maovisa anene silikalĩnĩ ta mambĩĩtye kũlikĩlĩĩla ĩkoani ya mũũme wake, na yu vena vwia kana aki ndĩkwatĩkana. Florence Matinde nĩwenda aki ya kĩkw'ũ kya mũũme wake Julius Marwa ĩkwatĩkane, aiweta kana nũnamasũvĩaa ena mũsyĩ wake. Watakuwa wananiuliza wapi baba, nitawaambia nini Mungu wangu? Watoto wenye wamebaki nyumbani, nitawaambia baba yao. Wai! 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 Wai, shemeji! Shemeji! Mzee wangu aliuawa vibaya sana. Mzee wangu aliuawa sana vibaya sana, hata wakati nilimwona sikuamini kwamba kweli ni yeye. Jameni, sijui hata nitafanya aje na hao watoto ambao aliniachia. Ameniachia watoto wadogo sana, sijui hata vile nitafanya na wao, na alikuwa amewazoesha hata maisha mazuri sana. Sijui vile nitaishi, hata nashangaa vile nitaishi bila mzee. Vile alikuwa anapenda watoto wake, hata sijui nitaanza kuwaambia kwamba baba yao ako wapi. Ningeomba sana serikali, human rights waweze kushughulikia haya mambo ili waweze kujua vile ambavyo wataweza kutusaidia tuendelee na maisha. Jameni, niko na, tumeanza kuingilia kesi. Human rights muweze kuingilia, mtusaidie jameni, kwa sababu mimi mwenyewe sina nguvu, sitaweza. Kwa majina naitwa Sylvia Gati Julius, firstborn wa Julius Marwa mwenye aliuliwa. Si tunaomba haki itendeke juu we are so devastated as a family and kitu ilifanyika is so inhuman. Hakuna mtu anafaa kufanyiwa hivyo. It's so bad and we are asking you guys mtusaidie tupate haki ya baba yetu. Aliuliwa vibaya sana. Hadi sijaweza kuona hizo clips zenye zinakuwa zikicirculate social media juu siwezi ona. It's so hurtful. John Rioba, marehemu, ni ndugu yangu. Kitu ningependa Aya, twĩkwatya mwaitũ ũsu na mũsyĩ ũsu nĩmeũkwata aki, na nũndũ wa masaa nenda tũminie vau, na kwa mĩtũkĩ ndisoma maũtũmani elĩ oka. Mũtongoi TV, ayumbe ma Makueni me kĩthito kya kwĩtĩsya andũ moo lĩu na kĩsomo. Ayumbe ma Masakũ mekaa ata, kana no siasa syĩ syoka? From Eric Mua Hills. Ũsu nĩ woni wake Eric. Na ĩndĩ ũtũmani wa mũthya, Mũtongoi TV, nyie ta mũndũ kũmina syama no ũndũ ũmwe na kũvoya too kwa mũtũi. Ninyie Tom Mũsyoka kuma Makima Kĩkũlũ. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno, maũvoo mbeange na maũtũmani menyu nĩngũsoma saa 3:30 sya wĩoo nthĩnĩ wa vilingi ũngĩ. Ĩndĩ kwa oyu, nenda kwamba ũvika vau na wĩtiwa nesa. Nĩtũngĩa mũvea ala mailea vilingi. Evo Teresia Mwende, ũla watũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Oyu mĩtambo nĩ mĩtĩe mokonĩ make Veronica Syombua na kĩlungu kĩ mwanya kya maũndũ meũkũnia ũti.